Tervist, Sander! Täna 0-1 kaotus Tammeka vastu. Võta mäng oma sõnadega kokku. No, võituslik. Ütleme nii, hästi palju duelle. Meie poolt vaadates me ei olnud valmis kindlasti selleks, et me peame 10-kesi terve mäng mängima. Aga no, jalgpallis kunagi ei tea ette, mis võib juhtuda väljakul. Ja täna läks kahjuks nagu keeruliselt. Aga ei, palju rahvast, väga sükkane hea atmosfäär. Natuke oli võib-olla raskus väljaku kohaneda, aga no, vastases oli väljaks sama, pole hullu midagi. Eelmises voorus kaotasite Paide linnameeskonnale. Kas selle vooru eel oli selline kindel mõte, et me peame nüüd bounce backima, nagu tagasi tulema ja näitama, mis mehed me oleme? Ei, no selles suhtes iga mäng on tõestamiskoht. Nagu räägitakse, sa oled nii hea nagu su eelmine mäng. Ehk siis eelmine mäng mängisime kehvasti. Võib-olla Tammeka arvas, et me oleme lihtne vastane, aga ma arvan, andsime hea lahingu arvestades asjaolusi. Ilmselge me tahame võita, siin ei ole küsimuski ja ma võin julgelt öelda, poisid pingutasid, aga kahjuks olid vastased üks väravaart parem. Avapoolajal, kui vähemuses olite, jäite natukene hätta, aga teisel poolajal kohe alguses kuidagi teine hingamine oli. Mis jutud riietusruumis olid? Mis sa silmas pead hätta jäämisega? Olite rohkem surve all, vajusite ära, aga teisel poolel oli surve nagu teie poolt, et panite pressi peale, Tammekel oli väga raske palliga. No selles suhtes see, et enda poolele vajud vähemuses, see ei ole nagu hätta jäämine, see on taktikaline otsus ja me võitsime vastu taktikaline otsuse, et olla taga kindel, mitte lasta neil enda poole peal nii palju palli lükata ja siis rohkem ruumi vastas selja taga ju. Vastas, et meelitad välja, läbi selle tekivad suur ruumi nende selja taha. Ehk siis see oli taktikaline otsus, mitte hätta jäämine. Loomulikult, ma ei tea, kas nende tipurind oskab suluseisureeglid, et täna läks ta natukene kehvasti, et liin väga tubli, liin hoidis väga hästi täna. Aga vaheaja järel tulitigi selle mõttega, et tõstame liini tagant üles ja rohkem pressi. Ilmselt natukene sükkene psühholoogiline, kus ma ütlen, sükkene psühholoogiline surve tuli, et okei, et aega on natuke vähemaks jääma ja proovime nüüd seda väravat saada. Meil süksed, noh, ei saa öelda, nagu mingid ulmevõimalused tekkisid, aga no, me proovisime, me andsime reaalselt ennast kõik, et midagi saavutada. Eks jällegi sükkene, kus ma ütlen, nüanss, mida harjutada, et kui on vaja kiiresti väravat saavutada või kiiresti värava olukordi luua, et siis proovime seda ka trennis võib-olla harjutada. Selge, aga aitäh ja edu!